Nos cobertura for di Sint Maarten ta sigui. E reunionnan tripartit a culmina djamars atardi, sin embargo nos ta aprovecha pa asina aki repasa awe djaranson kico tur tabata tin den e parti atardi, pasobra ayera mandabo un impresion di locual tabata e parti mainta y locual a resalta parti mainta tabata e expresionnan di señor Edgar Vrolijk practicamente catalogando Hulanda como un abusador, pero durante e rueda di prensa mi a haña oportunidad pa puntra señor Vrolijk Kiko e ta haña di su ekspreshonnan? I parse ku señor Vrolijk a lubidá kiko el a bisa òf kisas e ta kategorisá su ekspreshonnan di un otro manera. Pero skucha bo mes e splikashon di señor Vrolijk pa ori bo trèk bo konklushon. Nan nos konosé korekshon. So mi a wak mi a wak un artíkulo ku a sali ta ose ami a usa e palabra meskos ku señor Todeuze hasi negoshi. Ku un na e momento di crisis unda ku bo ta bai fia un plaka di soe bo ta klap mi 6,9%, asina ei pa mi den mi persona bo ta hasiendo negoshi den un crisis. Esei ta mi palabra. Den un momento bo usa palabra abusador, dus ke men si nos ta koe den konteksto e ta kompletamente fout. Fia plaka a base di e artíkulo 36 di statuto pa manehá un crisis mundial kousá pa un pandemia i ku nos tin di paga bèk i nos sa esei, Pero hasi negoshi riba lomba di esnan afektá dor di un krísis mundial ta un abuso. Nos a bisa hasi negoshi i akinan na mesa tambe bo por a skuch'é na vários biaha nos a usa mes manera ku nos no ta apresiá ku bo ta mal usá un momento ku nos a pidi artíkulo 36 di statuto i unda na e momento ei awor akinan nos no ta nenga di paga, nos ke paga pero ta pasó ku nos no tin un raf, nos tin un laf den place kaba ku tin mesun funshon kuné. I e no ta hasi un diferensia, bo ke klapi ku 6,9% pa paga. Nos pone pida clip ei na final pa bo mes skucha kiko el a bisa i despues promé kiko el a kontestá i awor bo por trek bo konklushon. Paso e konklushon ku nos a trek ta ku si bo ta yama un persona ku a saka benefisio durante un temporada di nesesidat komo un abuso, esei ta pues hasi e persona ku a hasi esei un abusador. Mi ke men e konklushon ta hopi simpel, pero sinembargo señor Vrolijk ta haña ku e konklushon no tabata na su lugar i asta a kategorisá mi persona komo un persona makiavéliko. Imaginá bo, Speed Patrick. Pues, aki nos kobertura di Sint Maarten ta sigui. Naturalmente nos haña oportunidat pa hasi hopi mas pregunta aki rato mas di lokual tabata e tripartit na Sint Maarten. Autoridad di por impone strafrente riba un ayudo pidi den necesidad.